BJP sorkar pen nangkepale atin Dhonsing Timung pen Babu Timung korte te banghini chethakdak. Sarupathar constituency kaparlo Saphapani mate Langchithing arong along PHE alam ki-i. APHLC Chinthong constituency arlo kachepherang amei padodon. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arjupon iktha. Hanglu kachepatu amihong vangkok asonsi korte te banghini kachepatu ta amihong vangkoklo. Lasonsi BJP sorkar pen nangkepale rong keboidet arat atum aphan kepanong atin, rong arat atum aphan ronredetsi BJP along klembangphu Dhonsing Timung pen Babu Timung korte te banghini do-an atin ta chethakdak pusi nelitum apherangke pen nelitum asai hem along birta nangpale. Kedamtang Chiti 10 Theman arni, arni kangsam porphai 3 ra achitim malom, nelitum Karbi Daily News apherangke pen kahumri dam. Borjan havar keparlo Hidipi pu, Lakha AC Kania Bey arong amekar, Dhonsing Timung BJP klembangphu gov ahin pen nangkele ason amung, jasemet pen, hem asarnung mate tin, amethang akorte Babu Timung pen chethakdak. BJP along klembangphu, abarim EM Longki Timung along kedun mate, keklemdun abangphu Dhonsing Timung mate arong along kachethang amen, Soto Timung lapen amethang akorte Babu Timung. Keduk kelak arat aphan kapanongpi, gov pen nangkepale hem asarnung mate tin, rong asor aphan, ronbak besi, Dhonsing Timung lapen akorte Babu Timung korte te banghini chethakdak. Ke nangpi, thek thek hende. Laso ateng abang ke. Lasi nelitum ke, bang arnam ne pabisar nang ba rong as kadokave atum le rat atum le pabisar nang pari nang nelitum, jongjung atum ke netum ke chinidundedetlo. Pu alam si nelitum aphan ke dokoklo jo. Lasi non tame neli ke lapu anvetlo lam ningjedun ta thekdundedetlo jo. Ane adam lo. Laso ating nanglilo lo. Ating nang neli thek-am longlonglo kevang bang, kevan bang te thekne. Neli kehang achehanglo. EM anu ta hanglo. Data chang ningphan mare kepupi. Neli ke hem ta do me non ta jo. Anke chehang chehang longle non asi. Laso aphan pu chini bang ke dala ke nesi chenam ke pu ko pu. Kaita. La ane ben neli ke. Asi la ansi karjulong chot asi adhek pulo kelon aphan. Ating bang theklong o, ta nangli non mate dam theklonglo. Lake. La anvet lo neli ta. Chehang chehang. Ting chot ma lapen ason kaprek ado le? Avelo, kaprek ado anvet neli. EM anong chehang lo. Kali kali abostu bang hala, tripal kopine ta do ma? Aha, la bang theklongre. Theklongre pa theklongre. Ting bang te theklong lake. Ting bang te. Ho sete la, babu hem ta theklong, dak theklong. Musuri ta long nang ma? Musuri te longde pin nangli de ho kecheng hem ta. Ke tarpaulin? Tarpaulin ta longde. Jat ta longde. Musuri ta thekde, tarpaulin ta thekde, jat ta thekde. Nelitum de. Nangli ma nangli de. La anvet lo neli long. Oh. Ala. Hem tumon japrai ho tame neli ahem kedo thai pinlo tame la neli ong la EM so pusi lang nangliphan kepu tame, Dhonsing Timung. Alangliphan neli hem la neli po hem adung long, EM amulo alangli ke Dhonsing Timung. Lasi neli hem do thai avepin ong, ting eplang plang ni nangrap tha pusi neli chehanglo tame alangli bang nangthaklo, lake keron ting kali pusi neliphan nangthak. Lasi la-an halo. Alangli bang ke Dhonsing Teron, Dhonsing pilo Timung klem? Alangli ke political alongsi cherap. Political leader ma kosonlo? Leader ni, non jame BJP along alanglisi cherapdun ma. EM amulo. La-an halo neli. Kalang lo neli ta karjulong bang ke neli mehini thekde la ating bang theklongle lang lapen ke neli ahem ta dam-o-e. Athe alang ta inut political leader pusi chipulo. Lapen neli ta ako isi alam pom lote neli ta political leader lo. Amatsi nelitum abang banghini kechitun ti dokoklo. Sitame alang abang ke lason, chomathalo aphrang phrang pen te lason a-corruption abang ke penang dopik neli ta theklong-olo. Sitame lahai a-corruption abang bathudet si non abang ke rat aphan ajoine pen ting ahem kerup atum aphan lapen ke kisuman atum, kene la, keduk atum aphan lahai ajoine pen alang ting vanlo sorkar pen, sitame laso sorkar pen kevan ating ke madu aphan ta kipi pajir ason theklong longle. Lapen alangli hem apang thu si bi-o pusi pu. Sitame neli lam te ma theklongdetlo. Sitame non, anut kaprek kaprek abang nangthanlo amatsi ahem apang thu si ting bi-olo. Lasi laso ating kopisi bi ma pusi rat atum manghupronglo. Lasi alangtum chenam ma mate rat aphan keronji aphan ma pusi alangtum la rat atum anke manghuprong amatsi pu, nelitum aphan nangthan chotchotlo. Lasi nelitum abang pini nangtum angno nangthan nangkoklo. Lasi la netum abang ke la nangthan de aphi nangtum kopisi keklem ma abang netum chinidetlo, la nangtum kopima reporter atum keklemji labangso akam abang neli nangtum aphansi chiningrilo, labangso ating keparon detji aphan, la kaduk kelak atum aphan kepalangji aphansi laso ating abang ke paron thu nangpo pusi neli nangtum aphan chiningrilo. Lasi la-ansi neli lamthe kangton. Pardon. Kedo ason kave, tame office tame la alangtum, alanglitum keklem kedam atum tame rong aso aphan ini kepaklang pon nangji. Mane alangtum vandet pen sitame rat aphan paklangkledet lason bijoi pini abang alanglitum sengplengkledet asonte mesen ni. Sitame non abang ke lapu kalidet. Ajat ason leng van sitame bostu abang paklangkledet iti. Labang ke nangtum la news hoi pen le nangtum ko-an mana pangdang pithek, ba kethan pon thek lalo nangtum alam la. An ni tu sini lam thengton ko. O, neta ahok theklonglo labang ke, ajirding pilo laso ating ibi ke. Bonsitame laso ating neli abang ke chonjibon si matha lo matha ronre. Lapen neta me arjudunde he laso alam ke, komantu laso ating kepiji ma, komantu laso ating ke rong asor aphan, mane keduk lak pusi khobor ke, mane khobor kelonglo. Bonsitame keduk lak atum aphan tame laso ating ke pajir pon pidetlo, lapen ajirding pilo non pen ke ne chikujon phone ni arun silo, laso ating ke kebi. Lapen first abang ladak tovar arai si kebi la ating abang ke. Hormu abang ke ajat along le nang. Government hormu he. Abang ke lahai hormu he. Tarpaulin, mujhuri. Pipe. Badu aphan ta kepi avelang lapen bostu abang ahok lo dak ahem along si alangtum kebui duplo musuri pen ta do, ta do. Tame rat aphan ke kepi aphan thangnatta ta pupe. Pini arni anta longle lang. Pini arni anta longle, longle lang la badu ta. Anke hala hormu abang ke konatsi dolo anta non? Hormu non kedo ke laso tu hem si dolo. Dhonsing Timung hem. Dhonsing Timung hem. Dhonsing Timung hem, di? Dhonsing Timung hem si dolo. Anke Dhonsing Timung abang ke dak kosonlo mane mem se? Political leader lo. Political leader lo. Dak ke EM amu pusi chipu EM amu si alang chipu bomlo he dak abang. La-an pen. Alamthe ta ong ta ong ilo. Itu mek theklong akam ave mati di. Ting mokha ke roni mene pusi mane kadokave chohanglo, tame anta ta prai bhag atum chohang damlo pusi pu ha sitame. Tala ta ingchek thurong pu ke. Ingchek thurong lason si pu bon. Alang hala di kene dak Bokajan, ta Bokajan tho kene hedi. Pu inglong do hala, hala asopo KBC abang ahupo aphan ke pi bon, pi ke hala inglong Jonding, Kro Jonding, hala Kro Jonding pu ke lason si pu. Hala aphan abang pi thut. Tame la rong kave nai nai do ma ke pi thut he. Pipe. Badu aphan pipe lake. Pipe de la la sa hem si bui duplo. Kadokave thek phrong ke lake. Kadokave thek phrong ke lake. Korea si kadokave dak rong si na theklong lap lake. Badu ta ke theklong di abang avelo. Dak nanglitum rong along imut ta longle lang di. Longle. Rong arat pen pherangke atum kahumri dam ahut nangkapachinidun ateng ke arat atum chohang damjeng ta pipedet. Puthot kehang damthu ahut sitame keron aphan kali, methang si kachonam atin pusi rat aphan kethan puta pherangke athengno ongdung arat atum ningje. Lapen anut pen anut aphan ke aning apak si thidun puta ningje. Lasi rat atum pen aning kipung alam ateng ke lapuson kachopangne masai keklem abangphu aphan ke sodak pen ingsai nangji puta ningje rinti. Golf pen nangkele ason jasemet pen hem asarnung lapen akaprek akaprek ason an sitame alangli along kedun atum si kelong pon theklong chot puta pherangke athengno rat atum ningje rinti. Lasi ongdung arat atum chingrumsi lapuson keklem abangphu Dhonsing Timung aphan Karbi Anglong Autonomous Council kecheri kethe kiding atum pen ingsai vek nangji pusi rat atum pen choningri padopon. APHLC Chinthong constituency kaparlo amaiphu akehai Sar-in Teron jalin ponsi APHLC political party abitung atum pen Chinthong Rongbong arong arat along kachepherang amei padodam pusi nelitum asai hem along birta nangpale. Labangso amei along APHLC amaiphu J.I. Kathar lapen Vothatlangso LA amaiphu Bikrom Hanse, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti, Samson Teron, Legal Cell Secretary APHLC, APHLC Central Committee Office Secretary Albert Ronghi, Dipen Rongpi lapen Dhansiri Constituency amaiphu Sipson Hanse atum chetongdun. Angdengpi along ke, angdengpi isi along ke pulo, lake tribal area lo, lapen lake autonomous district lo, putok lo, number 1 labang ke. Section 1 along, RTA, paragraph 1 pulo ketok. Amen paragraph 2 abang ke, lata dak tap toklo, lake autonomous district, the governor may Labangso amei along LA amaiphu Bikrom Hanse pen chari ponsi, mei along Sixth Schedule aputhak arsikjit pen chethan chemung pon. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen pinpomar atum ajakong aputhak ko-an thenangjima lahai hui ta chethan pon. Lapen labangso amei along pinpomar atum thirklong pen lamchak chipidun pen Sixth Schedule aron ateng pen pinpomar atum ajakong ansosi kachepangtang thu pameji aphan thanpon pusi birta ripdunlong. BJP ke Parivartan asorkar pulo. Bonta pini arni anta labangso PHE ke kachelarun thekthe ajok rong arat atum kejun alang aphan kesung. Lasonsi Chiti niphai 11 arni Saphapani PHE along Sarupathar Youth Forum ahin pen kahumri dam pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Langchithing arong along lang ahemta pining pen an ningkan 34 anbak arta dolo. Kecheng malom ke labangso alang ahemta kedokok pen ajok Japralangso lapen Langchithing arong arat atum lang kemesen junponlonglo bonta ajir dingklui aphi non labangso alang ahemta pipeline, lang a-filter adim lapen kaprek kaprek heihui ta kaheno lap ajok lang pilongledet. Lapen labangso PHE kaheno adim along kaselamji aphan phan denangle seta klem pa-oipoi ajok Langchithing lapen Japralangso rongni asor atum labangso a-PHE alang abang kejun longle non an ningkan 6, 7 anbak dolo pusi nelitum apherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Aphrangsi nelitum Sarupathar Youth Forum ahin pen dak Saphapani angkang PHE water supply along kevang nangkok alamthe ke lason henlo. Kedamtang an ningkan 6, 7 ilitum isi akerap lok rat aphan ili thekdam longle. Laso ilitum ningkan 6, 7 pen inut bak nangkedo pen ekdom rat atum aphan isi kelang avarsai kipi pu nelitum non pura chethek longlelang. Laso aputhak nelitum isi ke-appeal dam abang ke lason henlo. KAAC along kacheparai Mister Pradip Rongpi, alangli ke PHE EM all over Karbi Anglong. Alangliphansi nelitum isi kejong dam alamthe ke lason henlo. Je pi apotsi dak isi a-PHE nangparjap tan pen penang an arat atum aphan kerapji kelongji apot non pu anta pine pina avarsai rat atum aphan kelongji lapu anta long thekthedetlo. 2019 aningkan June July achiklo isi renovation scheme nangle pen isi development thekdun longlo. Pipeline kehut kecheng abang rong arlo palelo. Bonsitame aphi abang ke ington-ik-koklo. Lapen anpar non pu anta nelitum thang asai kacheklem kecheng thekdun longle. Lasi nelitum Sarupathar Youth Forum ahin pen abang ke responsible EM lapen departmental atum thang enquiry vangve lapen nangchelangle. Lasi pini nelitum abang dak vang nangkoklo. Lasi kevangjilang arni sitame laso asai nangche-ot-e lapen prapjin pen nangcheklemkle pulote nelitum rat pen chingrum pensi nelitum kachesong abang ke pangtang nangkokpo. Athema lang henlo isi life along ke important nai ahin kule mathadam sita choklo. Lang le ave pute monit atum kereng ke sungkrung hangyang. Lapen kedamtang 2019 Vosik lapen Jakhong achiklo malom pen labangso PHE kasemarthu asai dengponlo bonta rong arlo JCB pen rong suding drain hut chotsi ington thukok. Pini rat atum ke labangso alang avarsai kavedet ajok penang an atum ke barla ahorlo tangte lang kachiho lapen ningkreng ahorlo te lang kedorde lasonsi kesung chetong nang lapen labangso a-PHE along keklem atum seta chedo vangvepin pusi Sarupathar Youth Forum President Sivo Rongpi lapen Assistant Secretary Augustine Kathar atum ahin pen nangpachinidun. Lapuson sai oi keklem along PHE in-charge Pradip Rongpi alangli seta asap chelangdun asonte mesenji lapen contractor aphan sitame puthot sai kachepatangthuji aphan Sarupathar Youth Forum atum pen choningripon. Jongsi chepatangte pulote rat thorpak pen chesong nangkokpo pusi nangpachinidun. Nelitum Karbi Daily News apherangke Jameson Teron lapen Trison Lekthe Hanjanglangso pen birta nangpale. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo. Lang-ikbom tame Karbi Daily News, dome thakme, kurvangthu.